हाथ नाव था भी Please, sir. Who is your family? Please tell me who is your please tell me who is your Yeah, he's him. What is your rank, sir? What is you don't need to know the rank. No problem. What? Yeah, I'm major. You are also major. Yeah, I'm major. You have to tell me everything. Yeah. I am telling you. Yeah. We went to Besimpuikam. We were going back. We don't know the route. That is why we got lost. We can't come. So in Besimpuikam, we want to. At this time, you don't need to go into the jungle also. Because this is our area. This is our area. This is our land. Kita bung di Besimpuikam deh. Itu Besimpuikam jibi lokori bu jaise na. Jaa time te to kun khali di jaise. jibi ke lok paise apa nahi? Hat jane. Apnan manu ke lok paise apa nahi? Seven khan ke, pasti manu khan ke. Itu pasata aha time te rasta pahori se. Besimpuikam kiman din bose? Bahan nahi. Kita bung di Jaise aru ahi jaise enege. When did you reach Besimpuikam? Kita bung di Besimpuikam. Betao. Ha, Besimpuikam di kita bung di When? Kali paise. Kali tin. Pirasi tu sundi bra. Makan la kem do apna han la theng grosi phota ase. 340 back na yedi pirasi. You have your game, you have your jurisdiction. We have our game, we have our jurisdiction. नोंथाङा सानाय सुनाय बेरामनि जेंनायाव गोग्लैदों नामा? जुदि नोंथाङा सानाय सुनाय दंब्ला जिंगा सिनांगौ गैया। चिरां जिल्लानि बेंटल गेट साफागुरियाव दायो एसआइ निउर' थेरापि सेन्टार दंसै। बे थेरापि सेन्टाराव नोंथाङा गोरलैयैनो देहानि सानाय सुनायखौ फाहामथाय लानो हागोन। बे आथिं सानायानो जाग्रोदों, ओमफ्राय जानाया एसे सिगांनिफ्रायनो जाखादों, ओमफ्राय बिदिनो गुबुन मुलि जाबायदों, ओमफ्राय हामाखै। दिनैनि ट्रिटमेन्टआ आङो एसे मोजां मोनसिनबाय। जेरै सिं सानाय, आफादावरि सानाय, मोदोम जरा सानाय, आइजोफोरनि जेंना, खर' सानाय बायदि बेरामखौ फाहामनाय जायो। लोगोसेयैनो बे सेन्टाराव थानानै फाहामथाय लानो हानायनिबो सुबिदा खालामदों। नोंथांमोनहा एएसआइ निउर' थेरापि सेन्टाराव फाहामथाय लानो गोसो दंब्ला नैबे मबाइल नम्बर 7620160459 नङाब्ला 9476977956 आव थोंजों सुलाद लानो हागोन।